Kei te pukuriri haere te hapori Māori o Rangitāne, inā rā hoki kua neke atu i te kotahi marama ngā kaimahi o te whare patu mīti o reira e āraihia atu ana i tō rātou wāhi mahi. He tohe pūtea te take. E ono wiki i muri mai i tā rātou porotēhi tuatahi, kāore anō rātou kia kite i tētahi oranga. Karekau he moni mō te whāngai ngā tamariki. Kua whitu tau a Te Kāwana Rongo me ana hoa e mahi ana mā te whare patu mīti o CMP Anzco. Ināianei kua puta te hōhā. It's tough, it's tough, we, a lot of our families had to have made, um, we've made a lot of sacrifices. They seem to be making us work longer for less. They've locked us out because we're part of the union. We're going to stand out here until they let us in. These workers have been asked to take a 30% pay cut and they believe it's unfair and unreasonable. And if you look at the wages that they're on, they're not rich people, they're just, they're just average Kiwi battlers. Tae noa ki tēnei wā he tao kupu noiho kei te whiua i waenga i ngā taraka kamupene e uru nei ki te wāhi me ēnei kaimahi. Engari ko wai ka hua, ka hia te roa o tēnā. It's hard because we can't stop them going in. But it's getting to the point where we will have to, to stop trucks like that coming in and out. Nā whai anō ka puta te kōrero a te kamupene, ka 500 tāra te hoatu ki ia kaimahi mēnā ka hoki anō rātou ki te mahi. Engari auare ake. Who got the power? We got the power! What kind of power? Union power! Kua toko ake te whakapae he mahi wāwāhi waka kei te haere i konei. He take e tino whakahēngia e ēnei kaimahi. We would have been arrested by the police who are here every day with us if we'd done that. So I hope it gets out to the people in towns we're peaceful. But it'll have to change soon, we're running out of money. Nā te kamupene te karanga kia noho tahi ai me ngā kaimahi ki te tēpu whiriwhiri āpōpō. Kia kite mēnā he huarahi e taea ai te noho mārie anō tēnei hapori. Jasmine Pearson, Te Karere.